Евтато беше корен до рамо средото на конкурси баш и на ви генерацијата ро менторија ко оквири контро програми подели своје знање, постани менторка кова Керела, амбасада Котари Америка ко Београди, Ерсте банка, ОЕПС, тај Европако покретики Србија. Акарена Пеотерне Джувљако сте и си минимум шов чон релевантно професионално ангажмани нума волонтири бе, нума те керентане бутик Котари Србија те пријави ненапе, а МБУТ подикери П, аква програми дола башо терне предузетнице ки полјопривреда тај башо ромња. Оману Шатаро, Нишеско, Бешипаско Тан, Црвена Звезда, Правджетане, О, Дром, Палал, Јегдјеве, Текваштаро Протести, Душан Поповић, а О, Дром, Панлесе, Бепи со најавлен струја, аке већ саранду Панч Диве. Овакери бе е манушенца колотане пучиле баша кава пучипе, панда лунджарена пе пенджетено манушаку тракова беше паскотан. Е држава планирини те о манушаку алентане социјално помоќ овентане активири меки бути. Премало пенипекотор Александар Вули, министри баши бути, акала манушатане хем енергетски аракле манушакола покинена е струја. И си олен хем хакај ко јек хајбе бизо сајако диве, а на покинатане овртичија башо чаве, тај лентане пакетија котаро лолокрушт црвени крст, хем ако и сиолен сарпенола пе минимално сиклеови пе, на е олинге шукарте и клеовена котаро системи котаро ажути пе. А канутно хакај таро социјално араки бе паро, сарсо пенал министри Вулин, шелу пинда милиарде динарија, а јек милиони ману шајтане пе лести. Која област бершенца ништа на менјин джапе. Не во хакај, аджи кери јавно ва кери бе, а фундуно не ви пе и со камен не лапе, од ики пе, кошајте лјолта на кава социјално ажути пе, а баш одвајам кај че вола пе бучарно, кери бе тари бутисар је критериум таро леј пе таро акава ажути пе. О метеорологија баш о таа пенена кај аджи кери пе облачимо тај шуко вакти, ако северо котари Војводина прекало диве аджи кери пе бршим, ковеше се тана, управо милјата е паншел метрија, аджи кери пе хем ив. Сарсо пенена минимално температура таро дуј джико дешу дуј, максимално таро деш джико дешу ефта степенија.